Trouble begin. Wahala go tear person. Problem begin. Good afternoon. I wan snap passport. For you or for your father? Who follow me come? Na me wan snap. Oga, no vex. I no fit snap you. Why? You no dey see yourself? If I snap you now, your leg go show. Passport dey end for only chest. Check my neighbor. Problem begin. Any idiot go put you for trouble. Oh. You go snap passport, I wan snap. I don close for today, sorry. No vex. 70 years old man. Which kind pikin be this yo? Problem begin. Any idiot, why you dey cause problem? Trouble begin. Mr. Igbasi, I'm sorry yo. Problem begin. Any idiot go put you for trouble. Oh. Hey, trouble begin. Which kind wahala begin? Hey, which kind trouble begin? Pikin kata kata, stubborn stubborn, oh. Problem begin. Any idiot, why you wan bring trouble, chai, to Mr. Igba family? Hey, no be bad thing say we born you. Good afternoon. Good afternoon. You dey find person? Yes, I dey find person here. Who? I dey find Dorothy. Dorothy dey inside na, go inside. No, e get big dog wey dey here and I no fit enter. I dey fear dog now. It's too big. I even think say na the father wey don travel na. I don travel. That dog, they don sell am. Since when? Na Mama Udeme buy am since last week wey dem sell that dog. Akwa Ibom woman na im buy the dog. Akwa Ibom people sabi do dog o. That dog sweet. They come bring palm wine, they come use am drink the dog. I chop for the dog na. See my belle, the way my belle dey shine since that day. Thank you for this information. You mean say the dog no dey here again? You no just get problem. Go inside, go meet Dorothy, go do wetin you wan do. Just enter, go flex. Correct. Hey, correct. Bad guy. When you come out, don't forget to find me something. Believe me now, I go show you love. Which kind pikin be this yo? Problem begin. Any idiot, why you dey cause problem? Brother, I wan buy garri. How much garri you wan buy? Give me one cup. One cup. Wait, make I test am whether na original garri. Bro, your garri sweet o. The original one, I dey sell those Aba garri o. Make I test am again. Bro, you don hear of Xmas gbedu? I never hear, na here I dey sell. You dey miss. So na only garri and rice na you know about. Omo Talk of Wazobia FM, the talking machine, dey do im show on the 25th and 26th of December. When they carry better better artists dem dey come, better better gift like live goat, chicken go dey there. This your show go go well o. Now say your garri make e come dey go now. No be small. Jesus! One cup of garri wey you wan buy. Now you don finish my three basin of garri. I don't know that you get pure water for inside, make you help me, make I step down. After you don finish my three basin of garri. Wahala dey, wahala dey, wahala.